Tipra Motha ADC o tongsak Tiprasarok tei kaham rwngnok, kaham lama, kaham nwngjaknai twi seborok khlai manglak, obo haino kok kasawi tongkha borom gwnang hasteni MP Reboti Tripurani kok samani bisingtwi. Hani bwsarok thangwi tongna bagwi hukumu mukumu narwgwi manthun hinwi Bharat hakotorni kwcham thwi thangjak montri bokhorok Indira Gandhini jorao Tiprasarok choba kotor khaimani bisingtwi langma rimani bisingtwi ADC manmani eba TTADC hinwi kaisa Raksha Kavach manmani. Bisi kwdwkma wngkha, jora swlaijakha, hapang swlaijakha, phiyaba tabukbo ADC o tongnai Tiprasarokni kwpalo tabukbo hamkraini pohor sogwiyakho eba kwpalo kwlaiyakho. Kwdwkma bisi romwi joto thwngrwng bodolno ADC no direct fund rinani omok rina nangnai hinwi sanlai phaimani, phiyaba tabukbo yak bukchano achugwi ma tongnaikho. Jora jorao nukjago ADC hapangni bisingo jerok sebok khlai tongo, borok sudusi rangrok haste hapang tei hakotor hapang bai rijakya wngma bai rangrok sudusi manya wngwi ma tongo. Obo hai jwngjalni phiyokna bagwi chapjakya hani bwsarokno chapnani bagwi bubagra thansani choba eba movement khlaimani elembao swijak hani bwsarokni manthai sokthai rinani bagwi eba Greater Tipraland swnamnani bagwi, phiyaba thansani chobao jeswk kebengmung phaima nukjagwi tongo, a kebengmungo jotoni slai kotor busu wngwi bwchamani nukjakha Tiprasa montri, MLA, MP rokno. Tamoni hinba lukurok naiya mungsa pali, mungsa party tongkosong tongnai Tiprasarok naio eba hani bwsarok naio. Jesa bodol phano phaithun ADC o tongnai eba Tiprasarokni hamkrai wngthun, Tiprasarokni yago rang phaithun, Tiprasarokbo bui haino sebokrok khlaiwi kuchuk kotor wngwi nok nukhung pusiwi hayung kotoro, hayung hakotoro mung khlai manthun. Phiyaba jotoni slai uanajaknai, mwnijaknai, uansukjaknai kok wngkha hasteni borom gwnang MP Reboti Tripurani kok samano twi bini kok sana swkang khorchathai kwlaio. Tabuk hakotor tei hasteo double engine ni hapang eba BJP hapang sana thangkhe kwbangma Tiprasa hamkraini kok sawi montri, MLA, MP achukthai mankha BJP bodolo tongwi. Tei tabukbo hamkraini kok sawino tongo, phiyaba nukjakha dophano torjakyawi Tiprasarokni kokno uansukyawi Tiprasarokni thinangno naharyawi partyno torjagwi partyno hamjagwi dophani machaya manwngyarokno partyni jarwi pohor rinani nailiya, obo haino nukjagwi phaikha borom gwnang MP Reboti Tripurani kok samani bisingtwi. Borom gwnang MP Reboti Tripura swrai swrai Tipra Mothano jolijagwi eba chajakya wngwi sakha, jeswk sal jora Tipra Motha ADC o tongnai Tiprasarok bulai phano tongthun, machaya phano tongthun, lama phano kasuwi tongthun, obo hai, obo bai bini mungsa wngya Tiprasarokno direct fund riya, ADC no teibo phan sitokya. Bini obo hai kok samano twi tabuk hasteni lukurok borom gwnang MP ni sakao jolilaima phunuklaijak, tamoni hinba Tiprasarok nasikya party, Tiprasarok naio hani bwsarokni hamkrai. Haikhe khwnawi naidi borom gwnang MP tamo sakha Tipra Mothano jolijagwi Tiprasarokni hamkraino kasuwi. Je Pradyut Babuni khomota hinkhe ekok bhabe Motha bwchatho ebong Pradyut Babu bwchatho ang baino. Ang tini sakha. Pradyut Babu bwchatho Motha wngwi Mothani candidate phaidi tarpore nwng Reboti ni abo bwchatho. CPM bo candidate tongtho, Congress bo candidate tongtho, BJP ni bo phainai, tongnai, phaidi ebare. Gonotontro chwng abo tongo. Borok tabuk eto bujiliya. Ang bisi sajakha, 15-16 minute himani ang 20 minute kok sakha, ang abo bui tai saliya, o Mothano nai kuno lab kwrwi, CPM tai khomota phaiya, Congress ko sini pahar phas phaiya, sabo bikolpo, bikolpo kichu kwrwi, BJP bikolpo, BJP. তাইলে বিজেপির বিকল্প বিজেপি কিভাবে? বিজেপির মধ্যে জনজাতি chwng jara besi barti daitto chwng nana nangnai. Karon jonojati 20ta, 20ta ason jedino mannai, abono se Narendra Modi sanai, ebare Revati ji, Rampada ji, Pathak Khanna ji, Bidyut ji, आप लोगों को क्या चाहिए बोलो। Already, already chwng, already chwng ADC no bo khomota rinai, rang bo rinai, joto kisu ready, ang norok tini salakha. Kintu o Motha tongsa diya, naigra na bahai khlai borok nawi. Borok tongsa diya, din tongnai chwng diya, ja riman phano. Borok walai tabra to, bulai tabra to, lama kasai tabra to, chwng riya mani riya. O kormochari phainai phainai hinwi se phailiya, wng tongya da ba, chwng. Abo hai no boja khaiphano chwng riya. Chwng rinai, riya hinya, rinai. Kok borok no bo sonman rinai, chini unnoti bo khainai, ADC no bo rang rinai, khomota bo rinai, kintu Motha tongsa diya. Norok nugwi mankhwna hasteni MP Rebati Tripura tamo saka srai srai. Borom gwnang MP saka, BJP Jonojati Morcha rok kaham khe barja naharwi samung khlaina nangnai. Tiprasarokni kainisi eba 20 ta seat tongmao joto achukthaio kwplai wngkhe se Narendra Modi eba hakotor haphangno manthai sokthai sankhe jesa phano laitisakhe riwi rijaknai. Oro sana kwlaio BJP Jonojati Morcha no karwi kubuni morcha rok eba tei kai brwichi achukthaio bataiwi borok khe joto achukthaio kwplai wngwi de kubuni bosong khe aswk rang burung burung hamkraini bagwi manwi tong eba Tiprasarokni slai sepsap manwi tong belai swngmung kotor. Tei kaisa kok wngkha tabuk lukurokni khugo khugo kasawi tongo borom gwnang MP Rebati Tripura. Bini video o sama tongo BJP tongsak ADC no mungsa riya joto ready tongphano borok walaithun bulaithun. Khoroksa borom manjak, hamjakmung manjak MP twtwi bahai khe manthai sokthai sanani bagwi gonotontroni jorao violent eba bulai toklaini lama eba obo hai sitra raida phunugwi tong tabuk lukurok khuktwi musujak. Aswk simiya lukurok tabuk teibo uanalaijak. Obo Tiprasarokno twi sitra politics thwngmani klai eba khoroksa Tiprasani MP wngwi mungsa rimaya saiman twtwi time pass khlai tongmani klai.